יעצט האלט מען דף מ ו עמוד א', חוץ מן הדם, צוויי שורות פון אויבן, די צוויי פינטלעך. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, און די מאן די חודש'ליכע sponsor רבי משה ליסאו מיט די פעטער נישט די cousin רבי חמאי שטעקל, לעילוי נשמת זייערע זיידעס רבי אליעזר ברבי ישראל אברהם, רבי קלונימוס קלמן ברבי בנימין עליהם השלום. געשטאנען אין די משנה, חוץ מן הדם וכו', מ'איז נישט חייב אויף אכילה סתם אלס נותר און טומאה, it's not applicable, ביי די אופנים גייסטו זיין חייב איין איסור, די איסור פון דם, נישט די אנדערע איסורים, נאר ביי מזיד איז נישטא קיין נפקא מינה איינס אדער צוויי, ווייל מ'קען נאר שטארבן איינמאל פון כרת, מ'קען נישט שטארבן צוויי מאל, אבער לגבי שוגג גייט זיין א נפקא מינה וויפיל חטאות מ'גייט דארפן ברענגען. זאגט די גמרא מנא הני מילי. וואס איז דער מקור צו דעם? so די גמרא גייט געבן דא א תירוץ, גייט צוברענגען א צווייטע הלכה, וואס צום סוף גייט אויסקומען די מקור ממעט זיין דם פון נותר און פון די חיוב אכילה בטומאה. now די שמועס דארטן איז אין מסכת מעילה, ס'איז א משנה א ברייתא אז מעילה גייט נישט אן ביי די בלוט פון קרבנות איז נישטא קיין דין מעילה. אמר עולא, אמר קרא שטייט פסוק לגבי די דם קרבנות, ואני נתתיו לכם על המזבח לכפר, איז משמע פון די ווארט לכם שלכם יהא, די דם הקרבן האט א דין אזוי ווי בהמות חולין אינגאנצן, ס'האט נישט קיין דין מעילה, קענסט מקדש זיין א פרוי דערמיט, קענסט נוצן פאר fertilizer, ס'האט נישט קיין שום קדושה. דבי רבי ישמעאל תנא, אין בית מדרש פון רבי ישמעאל האט מען געלערנט א ברייתא, אמר קרא שטייט פסוק, ואני נתתיו לכפר, לכפרה נתתיו ולא למעילה, ס'קען אויפטון א כפרה אבער מ'קען נישט מועל בהקדש זיין. רבי יוחנן אמר א צווייטע מקור, אמר קרא שטייט אין פסוק לגבי די דם הקרבנות כי הדם הוא בנפש יכפר, די ווארט הוא איז משמע ס'בלייבט אלעמאל אזוי ווי ס'איז, זיין דין טוישט זיך נישט. הוא לפני כפרה כלאחר כפרה, די דין פון די בלוט איז אזוי ווי פאר דעם, ס'גייט בלייבן אויף שפעטער, מה אחר כפרה אין בו מעילה, מ'האט שוין געטון די מצוה, ס'איז שוין נישטא קיין שום need פאר בית דין וואס צו טון דערמיט, ס'איז שוין נישט included אין קדשי השם, אף לפני כפרה, אזוי אויך פאר די כפרה אין בו מעילה, so א גזירת הכתוב איז, ס'איז נישטא דיני מעילה ביי די בלוט. פרעגט די גמרא אפשר אימא פארקערט, לאחר כפרה כלפני כפרה, מה לפני כפרה יש בו מעילה, די בהמה ווען ס'לעבט ס'איז לצורך גבוה, טאר מען נישט נהנה זיין דערפון, אף לאחר כפרה יש בו מעילה, די הוא זאגט נישט אזוי ווי פארדעם אדער אזוי ווי נאכדעם, די הוא זאגט ס'גייט בלייבן status quo אזוי ווי ס'איז געווען, פארוואס זאגסטו אז ס'זאל גיין אזוי ווי שפעטער, די פארדעם זאל זיין אזוי ווי שפעטער, ס'נישטא קיין מעילה, אפשר זאל די שפעטער גיין אזוי ווי פארדעם ס'זאל יא זיין די מעילה. זאגט די גמרא אין לך דבר שנעשית מצוותו מעלין בו, די דין מעילה גייט נישט אן נאכדעם וואס מ'האט שוין געטון די מצוה, און ממילא גיי איך דרש'ן פארקערט, די דין מעילה זאל נישט אנגיין אפילו פאר מ'האט געטון די מצוה, ווייל אזא סארט זאך זעהן מיר יא. פרעגט די גמרא ולא מ'זעהט נישט אז נאכדעם וואס מ'האט געטון די מצוה זאל זיין אסור, והרי תרומת הדשן, ארויסנעמען די אש וואס מ'דארף ארויסנעמען אינדרויסן פון ירושלים, ס'איז אסור בהנאה אפילו מ'האט שוין אפגעשיידט מ'האט שוין געטון די מצוה, אויב אזוי זעהן מיר אפילו מ'האט שוין אפגעשיידט מ'האט שוין געטון די מצוה איז נאך אלץ אסור, זאגט די גמרא משום דהוה תרומת הדשן ובגדי כהונה, תרומת הדשן ובגדי כהונה דאס איז די בגדי כהונה די ווייסע קליידער וואס דער כהן גדול האט גענוצט אויף איין יאר יום כיפור, טאר מען נישט איבערנוצן פאר די נעקסטע יאר, ס'איז אסור בהנאה. so די צוויי זענען שני כתובים הבאים כאחד, וכל שני כתובים הבאים כאחד אין מלמדין, קען מען נישט ארויסלערנען אויף אנדערע פלעצער, ממילא קענסטו נישט ארויסלערנען פון תרומת הדשן אדער בגדי כהונה אז די ווארט הוא מיינט אז די דין מעילה זאל אנגיין נאך די זריקה אזוי ווי פארדעם עס זאל זיין אסור, נאר פארקערט, ס'גייט נישט אן דין מעילה בדם לפני זריקה, אזוי ווי ס'גייט נישט אן לאחר זריקה, די פשוט'ע סברא פארוואס שני כתובים הבאים כאחד איז אין מלמדין, די תורה שרייבט איינמאל א rule, usually וואלט איך געזאגט okay, לערן ארויס פון דא אויף אלע אנדערע פלעצער, די תורה זאגט אבער נאכאמאל זאלסט נישט טון די זאך, פשט איז דא זאלסט עס נישט טון און דא זאלסט עס נישט טון, אבער איבעראל אלץ, everything else קענסטו יא. זאגט די גמרא הניחא לרבנן דאמרי וואס זיי זאגן, מען לערנט ארויס פון די פסוק לגבי די בגדים פון די כהן גדול יום כיפור, והניחם שם, באגראב עס דארטן, מלמד שטעונין גניזה מען דארף עס באהאלטן, ס'אסור מכאן ואילך אפילו פאר א כהן הדיוט, אויב אזוי די בגדי כהן גדול פון יום כיפור איז טאקע דא די דין מעילה אזוי ווי איינמאל מען האט געטון די עס איז דא די מעילה אפילו נאכדעם וואס מען האט געטון די מצוה, קומט אויס בגדי כהונה און תרומת הדשן זענען טאקע שני כתובים הבאים כאחד. אבער אלא לרב דוסי דאמר וואס ער זאגט מותרות הן לכהן הדיוט, די פראבלעם איז נאר די כהן גדול זאל עס נישט נוצן נאך א יאר פאר יום כיפור, אבער א כהן הדיוט מעג עס נוצן, פארוואס? ווייל די וואס איז די ווייסע קליידער רעגולער בגדי כהונה פון א כהן הדיוט, ס'איז די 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 BLS קליידער, ס'איז נישט ALS ס'איז די רעגולער קליידער, אבער נאר וואס דען ובלבד שלא ישתמש בהן ליום הכיפורים האחר, די כהן גדול זאל עס נישט נוצן פאר נעקסטע יאר נאכאמאל. ער פאר פאר נעקסטע יום כיפור דארף האבן נייע קליידער, קומט אויס די בגדים זענען נישט אסור בהנאה, ס'איז נישטא קיין דין מעילה, מאי איכא למימר, לכאורה וואלט מען געדארפט ארויסלערנען פון תרומת הדשן אז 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 די איסור בלייבט ווייטער אפילו מ'האט שוין געטון די מצוה, זאגט די גמרא משום דהוה תרומת הדשן ועגלה ערופה שני כתובים הבאים כאחד, ביי עגלה ערופה שטייט דארטן וערפו שם את העגלה, מ'זאל אפהאקן די קאפ דארטן, דארט זאל עס באגראבן ווערן, דארט זאל עס בלייבן. ס'איז אסור בהנאה, וכל שני כתובים הבאים כאחד אין מלמדין. זאגט די גמרא הניחא למאן דאמר אין מלמדין שני כתובים הבאים כאחד קען מען נישט, אבער אלא למאן דאמר מלמדין אז אפילו צוויי קען מען יא, מאי איכא למימר וויאזוי גייט מען זיך א עצה געבן לויט די שיטה לכאורה היות איך האב צוויי פלעצער תרומת הדשן און עגלה ערופה וואס לערנט ארויס פון די הוא אז די איסור בלייבט ווייטער זאל די בלוט זיין אסור לאחר זריקה אזוי ווי לפני זריקה, זאגט די גמרא תרי מיעוטי כתיבי ס'דא צוויי מיעוטים וואס שטייט אין די תורה איינס לגבי תרומת הדשן איינס לגבי די עגלה ערופה צו זאגן אז מ'לערנט נישט ארויס פון זיי אויף אנדערע פלעצער אז די איסור הנאה זאל גיין נאכדעם וואס מ'האט געטון די מצוה. הכא דא ביי עגלה ערופה כתיב שטייט אין פסוק העגלה הערופה מיט א ה' הידיעה די עגלה, דא איז דא די איסור נישט אויף קיין אנדערע פלעצער, והתם ביי תרומת הדשן כתיב והרים את הדשן ושמו מיט א עקסטרע ו' צום סוף איז משמע דווקא ביי אים איז דא די הלכה נישט ביי אנדערע פלעצער, די פסוק האט געקענט שרייבן ושם אצל המזבח, די פסוק שרייבט ושמו אים זאלסטו לייגן ביי די מזבח, ס'דא דא א איסור וואס איז נישט נוגע פאר אלע אנדערע פלעצער, האבן שנים מיעוטים אז דווקא תרומת הדשן דווקא עגלה ערופה איז אסור בהנאה אפילו מ'האט שוין געטון די מצוה, אבער ביי אנדערע פלעצער גייט עס נישט אנגיין, ממילא די ווארט הוא וואס שטייט לגבי די דם, אז ס'איז יא דא די מעילה לאחר זריקה כלפני זריקה, גיי איך זאגן ניין דאס איז נישט די ריכטיגע וועג, נאר כ'גיי זאגן די הוא גייט בלייבן אז אפילו פאר די זריקה איז אויך מותר די דם בהנאות אזוי ווי נאך די זריקה. so דאס איז קלאר רבי יוחנן'ס פשט קומט ממעט צו זיין, רבי יוחנן'ס מהלך איז זיך ממעט מיט די דם פון קרבנות מכלל מעילה, that's taken care of. יעצט גייט די גמרא זיך נעמען צו די אנדערע שיטות. עולא האט געברענגט די ברייתא פון רבי ישמעאל, רבי יוחנן האט געברענגט יעדע איינער א פסוק ממעט צו זיין דם פון די קרבן מעילה. די פסוק רעכנט אויס דריי זאכן דארט, לכם, לכפר, און די ווארט הוא, אלץ איז אין איין פסוק. די פסוק זאגט ואני נתתיו לכם על המזבח לכפר, כי הדם הוא והנפש יכפר. פרעגט די גמרא, תלתא קראי בדם למה לי, פארוואס דארפסטו האבן דריי לימודים ממעט צו זיין בלוט פון האבן דיני מעילה, לכאורה וואלט איין מיעוט געווען גענוג. זאגט די גמרא, איך וויל עס ממעט זיין למיעוטים ממעילה. מנותר ומטומאה אם אינו ענין למעילה גייסט ארויסלערנען די אנדערע דינים האבן מקורות פון דא אז די פסק פון די משנה אז ביי בלוט איז נישטא דיני נותר ס'איז נישטא דיני אכילה בטומאה these laws don't apply אבער זאגט די גמרא אבל פיגול לא צריך קרא כ'דארף נישט האבן קיין פסוק ממעט זיין דם פון דיני פיגול דתנן וואס האבן שוין געלערנט אין א משנה דף מ"ג עמוד א' כל שיש לו מתירין בין לאדם בין למזבח חייבין עליו משום פיגול אז any זאך וואס איז מתיר אדער פאר א מענטש צו עסן אדער פאר די מזבח צו עסן איז דא די דין פיגול, אבער ודם גופיה מתיר, די דם אליינס איז א טאקע א מתיר, זיין בלוט איז מתיר אנדערע זאכן צו עסן אדער אנדערע זאכן מקטיר צו זיין, אבער עס איז נישטא קיין זאך וואס איז אים מתיר, און ממילא די דיני פיגול איז not applicable צו בלוט. so די גמרא האט דא געהאט א דרש פון רבי יוחנן אויף א פסוק וואס האט דריי מיעוטים, גייט די גמרא יעצט ברענגען נאך א דרש פון רבי יוחנן אויף א פסוק וואס האט דריי מיעוטים, אמר רבי יוחנן, שלושה כריתות בשלמים למה, ס'איז דא דריי פסוקים ביי א קרבן שלמים, ביי each פון זיי שטייט א לשון פון כרת. די ערשטע שטייט אין פסוק כל איש אשר יקרב אל הקדשים וטומאתו עליו ונכרתה הנפש ההיא מלפני כרת. די צווייטע פסוק, ממש נישט ווייט פון דארטן, והנפש אשר תאכל בשר מזבח השלמים אשר לה' וטומאתו עליו ונכרתה הנפש ההיא מעמיה. די דריטע פסוק שטייט אויך דארט אין ספר ויקרא ונפש כי תגע בכל טמא ואכל מבשר זבח השלמים אשר לה' שטייט בפירוש שלמים. ונכרתה הנפש ההיא מעמיה, פארוואס דארף מען האבן דריי פסוקים פון כרת ביי א קרבן שלמים? זאגט די גמרא, אחת איינס דארפסטו האבן אויף כרת ביי אכילת שלמים בטומאה, לכלל, including אלע קדשים איז דא די חיוב כרת טאמער עסט מען עס בטומאה. דאס איז די קדשים סתם די רעגולער פסוק. ואחת דארפסטו האבן לפרט, איז משמע אז די פרט ווייזט אז די חיוב כרת איז limited צו פארשידענע סארט קדשים נישט ביי אלע קדשים. now איינע פון די צוויי פסוקים וואס שטייט דארטן איז לגבי שלמים דווקא, און די תורה שרייבט די צוויי פסוקים מיט א כלל ופרט, איך הייס דרש'נען, א כלל ופרט מיינט א זאך וואס איז געווען אין די כלל, עס איז איינע פון די רעגולער קרבנות, די תורה, ס'איז יצא מן הכלל, ס'איז ארויס פון די כלל, די תורה האט עס ארויסגעשריבן, ללמד, אבער לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא, גיי איך זאגן אזוי, די קרבן שלמים איז געווען included אין אלע קדשים, די פסוק האט געשריבן אז מ'איז חייב כרת אויף עסן קדשים בטומאה, די תורה האט עס ארויסגעשריבן separately, so ממילא די דרש גייט גיין אז די קרבן שלמים וואס מ'האט דערמאנט separately צו לערנען אויף די כלל אז קדשים סתם וואס שטייט אין פסוק איז די כלל כולל נאר קדשים וואס זענען similar צו די שלמים, וואס איז דאס קדשי מזבח? און איך וויל ממעט זיין קדשי בדק הבית איז נישט אין די כלל, ואחת און איינס פון די פסוקים לדברים שאינן נאכלין מרבה צו זיין די חיוב כרת אז מען עסט עס בטומאה אפילו קדשי מזבח וואס זענען נישט ראוי לאכילה לאמיר זאגן די העלצער פון די מערכה לאמיר זאגן די לבונה די קטורת איז נישט ראוי לאכילת אדם. now רבי שמעון דאמר רבי שמעון זאגט אז דברים שאין נאכלין אין חייבין עליהם משום טומאה לאתויי מאי אויב מען איז נישט חייב אויף עסן די בשמים דאן וואס גייסטו מרבה זיין מיט די עקסטרע לימוד? לאתויי גיי איך מרבה זיין חטאות הפנימיות די אינעווייניגסטע חטאות, even though זיי זענען included אין קדשי המזבח מ'איז חייב כרת אויף עסן בטומאה, לויט רבי שמעון דארפסטו האבן א special ריבוי פאר די חטאות הפנימיות. even though זיי זענען ראוי לאכילה, ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געוואלט מיינען הואיל ואמר רבי שמעון, כל שאינו על המזבח החיצון כשלמים, וואס מ'שפריצט נישט בלוט אינדרויסן, אזוי ווי א שלמים וואס די רבי פון די אלע לימודים איז די שלמים, אין חייבין עליו משום פיגול נישטא קיין דיני פיגול, ווייל די מתן דם וואס איז אין די היכל איז נישט אויף די מזבח החיצון, איז משום טומאה נמי לא חייב, אויב אזוי זאל מען אויך נישט זיין חייב ווייל מ'האט עס געגעסן טמא'נערהייט א חטאת הפנימי, קא משמע לן אז ס'איז נאך א דריטע פסוק, לא יראה עשן בטומאה אז מ'איז חייב כרת אפילו אויף אכילת חטאת הפנימיות בטומאה. אין פרשה שטייט וינגע ה' את פרעה נגעים גדולים ואת ביתו על דבר שרי אשת אברהם. ווייל בפשטות איז זייער שווער פארוואס טאקע האט פרעה באקומען מכות? לכאורה אברהם האט אים געזאגט אחותי היא, וואס האט ער געטון wrong? זי איז available, זי איז available פאר שידוכים, ס'איז זיין שוועסטער, פארוואס זאל ער באקומען מכות? ער האט גארנישט געטון. נאך נאך שווער, וואס איז פשט דבר שרי אשת אברהם? so רשי ברענגט די famous מדרש אז שרה האט געזאגט פארן מלאך שלאג און ער האט געשלאגן, אבער אין פסוק שטייט עס נישט. זאגט דער כלי יקר על דרך הפשט, even though אברהם אבינו האט געזאגט אחותי היא, ער האט מורא געהאט מען גייט אים הרג'נען, אבער ווען שרה איז געברענגט געווארן אין די הויז פון פרעה, האט שרה געמאכט א חשבון, פרעה איז א קעניג, אויב אזוי גייט ער נישט טון קיין עוולה און הרג'נען אברהם מיך צו חתונה האבן מיט מיר, און ממילא גיי איך דערציילן די אמת, האט זי דערציילט פאר פרעה, זאלסט וויסן איך בין באמת א אשת איש פון אברהם אבינו, איך בין גארנישט זיין שוועסטער, איך בין זיין פרוי. נאר פרעה ברוב תאוותו האט מחליט געווען ער גייט נישט גלייבן שרה, ער זאגט איך גלייב דיך נישט, אברהם האט מיר געזאגט ביסט א ברודער, ער איז דיין ברודער, איז ער א ברודער, ער וואלט נישט געזאגט קיין ליגנט, suddenly ווערט ער, גלייבט אברהם זייער שטארק, די שרה דו זאגסט ליגנט, ס'קען נישט זיין אמת. דאס איז וינגע השם את פרעה, פארוואס טאקע האט ער געכאפט מכות, על דבר שרי אשת אברהם, זי האט געזאגט אז ס'איז די אמת, זי האט געזאגט אז איך בין די ווייב, אבער ער האט מחליט געווען ער גייט נישט גלייבן, אויף דעם קומט ער שוין מכות. זאגט דער זאגט דער כלי יקר, ס'איז א געוואלדיגע דבר מוסר, זאגט ער, פרעה האט געהערט פון שרה, ער האט געהערט פון איר אליינס, זאגט איך בין א אשת איש, נאר וואס דען, מחמת רוב תאוותו איז ער געווארן א נוגע בדבר, ער איז געווארן בלינד, די אייבערשטער האט ער האט פארלוירן די eyesight, ער האט נישט געקענט זען די אמת, זאגט ער, ביי יעדע מענטש קומט אויס אסאך מאל, יעדער אין זיין אייגענע מצב, ער הערט זאכן וואס זענען נישט ריכטיג, אבער היות עס איז נוגע בדבר, איז emotionally connected, ער וויל זייער שטארק עפעס, איז ער מחליט ער גייט נישט אויסהערן די אלע messages, ער גייט נישט קוקן, ער גייט נישט accept ן די אמת. איז א עצה טובה ווען מ'טרעפט זיך אין אזא מצב, מ'איז at a fork, מ'ווייסט נישט יא אדער ניין, רעד צו א גוטע חבר, רעד צו א מורה דרך וואס איז נישט קיין נגיעה, ער וועט דיך קענען פירן אויפן ריכטיגן וועג, זאלסט זיך נישט אליינס אויסנארן, on that note have a wonderful שבת, it's good to be back, thank you for listening. יעצט האלט מען דף מ ו עמוד ב', די צוויי פינטלעך אויבן. נימי אמר רבי שמעון. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה עליו השלום. היינט איז אויך געווען די יארצייט פון אונזער אומפארגעסליכער חבר שלום בעק'ס ברודער רבי ישראל בן רבי מאיר עליו השלום. די אייבערשטער זאל העלפן לערנען זאל זיין לעילוי נשמתו אלע גוטע מעשים וואס שלום טוט פאר די שיעור בכלל און פאר אלע אנדערע זאכן בפרט זאל זיין לעילוי נשמתו און זיין א גוטע בעטער פאר אונז אלע. אויך לאמיר דערמאנען די חודש'ליכע sponsor. ר' משה ליסאווער מיט די פעטער ר' חמיה שטעקל און נישט ביי זייער זיידע ר' אליעזר בן ר' ישראל אברהם, ר' קלונימוס קלמן בן ר' בנימין עליהם השלום. so זאגט די גמרא, נימי אמר ר' שמעון, די ווארט נימי מיינט האט געזאגט, so נימי אמר ר' שמעון, נימי האט געזאגט אין נאמען פון ר' שמעון. now רשי אויף די משנה שרייבט א אינטערסאנטע לשון, וכך שמעתי, אזוי האב איך געהערט מבית מדרשו של רבינו, של רבינו יעקב, און מנוחתו כבוד מיינט basically אזוי ווי עליו השלום, שכך פירש ר' משולם בר קלונימוס גאון, ס'הייסט פון די גאונים, בשעת מיתתו, א אינטערסאנטע לשון, בשעת ער האט געהאלטן ביים שטארבן ביי די גסיסה it sounds like, האט ער געזאגט ר' שמעון כמו אמר ר' שמעון. וכנראה, ס'זעהט אויס אז ער האט באקומען עפעס א הארה בשעת'ן שטארבן. now, ס'ידוע ר' שמעון בר יוחאי האט באקומען גרויסע אורות בשעת'ן נפטר ווערן, אזוי ווי ס'שטייט אין אידרא רבה אין פרשת נשא. אז ס'שטייט און ס'ווערט געברענגט אין ספרים אז אלע די גאנצע שמחה פון לג בעומר בעצם איז נישט אויף די פטירה פון ר' שמעון, ווייל אזוי ווי ז' אדר איז נישט קיין זמן שמחה, נאר ס'איז א זמן תשובה, ס'איז א אבילות, אזוי וואלט געדארפט זיין לג בעומר as well, ר' שמעון איז נפטר געווארן וואלט מען געדארפט וויינען און קלאגן און אזוי ווי מ'טוט ז' אדר ס'איז א זמן תשובה. נאר וואס דען די שמחה איז אויף די גרויסע גילוי וואס איז געווען דעמאלס די סודות התורה די טאג, ז' אדר שטייט אין גמרא תמורה דף טז עמוד א', אז די טאג וואס משה רבינו איז נפטר געווארן האט מען פארגעסן 3000 הלכות, so פאר דעם איז עס א טאג פון אבילות, מה שאין כן לג בעומר, האבן מיר יעצט געשמועסט ס'איז געווען אזא גרויסע גילוי, אויב אזוי פאר דעם איז די שמחה נישט אויף די פטירה, נישט אויף די יארצייט, נאר אויף די שמחה, די תורה וואס איז נתגלה געווארן יענע טאג. so נימי אמר רבי שמעון, נימי האט געזאגט אין נאמען פון רבי שמעון, את שדרכו לאכול, זאכן וואס זענען ראוי אכילה איז מחייב אלץ אכילה בטומאה, אבער עצים ולבונה, קטורת, זאכן וואס זענען נישט ראוי פאר אכילה פאר human consumption, איז נישטא קיין, מען איז נישט חייב אויף אכילה בטומאה. so זעהן מיר די תנא קמא און די חכמים און רבי שמעון דינגען זיך ארום אויב אכילה בטומאה אויף זאכן וואס זענען נישט ראוי לאכילה, טאמער מען איז מחויב אדער נישט. די חכמים האבן מחייב געווען, רבי שמעון האט געפטר'ט. איתמר האבן געלערנט, רבי יוחנן וריש לקיש האבן זיך געדינגען, איין מחלוקת צווישן די צוויי, רבי יוחנן און ריש לקיש, plus א similar, רבי אלעזר ורבי יוסי ברבי חנינא האבן זיך אויך געדינגען. חד מהאי זוזי, one from set A, וחד מהאי זוזי, one from set B, האבן געהאט אזא שיטה. ס'איז similar אזוי ווי מ'זעט אין די גמרא, רב ושמואל, חד אמר, שטייט נישט ווער האלט וואס, נאר חד אמר אזוי חד אמר אזוי, אבער יעדער איינער פון זיי האט געהאט א פארטנער, פאר דעם הייסט עס זוזי. איז חד אמר מחלוקת, מחלוקת רבי שמעון און די חכמים אז מ'איז טאמער מ'איז חייב אויף אכילת דברים וואס זענען נישט ראוי לאכילה איז דווקא בטומאת בשר, דאס הייסט די קדשים זענען טמא, די מענטש איז ריין, וואס דעמאלס האלטן די חכמים אז אפילו אויב די מענטש האט געגעסן עצים לבונה טאמער ס'איז טמא גייט ער יא באקומען מלקות ווייל ער האט געגעסן אכילה, ער האט געגעסן בשעת ער איז געווען טמא, ער האט געגעסן קדשים, לגבי עסן קדשים בטומאה איז דא א עקסטרע לשון וואס מ'דרשנ'ט אז מ'איז חייב אפילו זאכן וואס זענען נישט ראוי לאכילה. רש"י ברענגט צו די פסוק זאגט והבשר אשר יגע בכל טמא לא יאכל באש ישרף, און נאכדעם שטייט נאכאמאל והבשר כל טהור יאכל בשר. so איינע פון די והבשר איז איבריג בין איך מרבה אפילו זאכן וואס זענען נישט ראוי לאכילה. now, סתם פאר מ'גייט ווייטער, זאגט דא זוזי, חד מהאי זוזי, חד מהאי זוזי, אונז שרייבן script פארשטייען מיר זייער גוט די טעות, די ווארט really איז זיגע, אזוי ווי א זיג. א ז' און א ג' איז זיך מתחלף. just like אין script פארשטייט מען זייער גוט די ז' און די ג' ווען מען הייבט אן שרייבן די קינדער טוישן דאס אויף זייער פיין. אזוי ווי די די ביי ענגליש איז אויך דא די D און די B, right? ס'איז זייער similar, מען טוישט עס אויף אסאך. און אין ירושלמי שטייט, ס'איז דא א מאן דאמר וואס האט געהייסן ר' גמליאל זיגע. און איינער פון די פשטים פארוואס האט אזוי געהייסן, איז היות ער איז געווען א שדכן, ער האט געמאכט זוגות, ער האט געמאכט פארן, האט מען אים גערופן רבי גמליאל זיגא, על כל פנים. so דווקא בטומאת בשר איז די מחלוקת, אבער בטומאת הגוף ווען די מענטש איז טמא און ער עסט די קדשים וואס איז ריין, דברי הכל איז יעדער איינער מודה אינו לוקה ער גייט נישט באקומען קיין מלקות, די חכמים זענען מודה צו רבי שמעון אז עסן אזעלכע סארט זאכן וואס זענען נישט ראוי לאכילה גייט מען נישט באקומען קיין מלקות, ווייל לגבי עסן טמא לגבי די איסור אויף די טמא צו עסן קדש, דאס הייסט די קדשים איז ריין, די מענטש איז טמא, האט מען נישט מרבה געווען זאכן וואס זענען נישט ראוי לאכילה, וכדומה איינער זאגט מחלוקת בזו כך מחלוקת בזו, אזוי ווי די חכמים האבן זיך געדינגען אויף רבי שמעון לגבי עסן קדשים, אכילת קודש, בשעת ס'איז געווען טמא, איז מחייב אפילו אויף עסן זאכן וואס זענען נישט ראוי לאכילה, אזוי אויך איז קריגן זיי זיך אויף די איסור טאמער ס'איז טמא וואס עסט, א טמא'נע מענטש וואס עסט קודש, מ'גייט מחייב זיין אויף עסן אפילו זאכן וואס זענען נישט ראוי לאכילה. now מאי טעמא, וואס איז די reason פון די חכמים פארוואס זיי זענען מחייב אפילו זאכן וואס זענען נישט ראוי לאכילה? כיוון דקרינא ביה, ווייל למעשה רופט מען אן אויף א זאך וואס איז נישט ראוי לאכילה, די פסוק וואס שטייט ווען מען אכילת קודש טמא, די פסוק זאגט והבשר אשר יגע בכל טמא לא יאכל, איז קרינא ביה גיי איך אויך זאגן די פסוק וואס שטייט גלייך נאכדעם והנפש אשר תאכל וטומאתו עליו, די מענטש וואס גייט עסן און ער איז טמא, דארט רעדט מען וועגן עסן קודש בטומאת הגוף, היות ביי טומאת בשר האלטן די חכמים איז חייב אפילו אויף א זאך וואס איז נישט ראוי לאכילה, די זעלבע זאך ביי טומאת הגוף האלטן זיי אויך אזוי, טומאת בשר און טומאת הגוף זענען פסוקים וואס זענען געשריבן געווארן איינס לעבן צווייטן. קומט אויס לויט די וועג, שיטת ר' שמעון איז זייער קלאר, סיי ביי טומאת בשר, די חפצא, סיי ביי טומאת גברא ווען די מענטש איז טמא, ביי ביידע האלט אז אויב עס איז נישט ראוי לאכילה איז ער נישט חייב. אבער די שאלה גייט זיין אין שיטת חכמים, ס'איז קלאר זיי דינגען זיך מיט ר' שמעון ווען די פלייש איז טמא, און זיי האלטן אז מ'איז יא חייב מלקות און מ'לערנט עס ארויס פון די ריבוי פון והבשר, די שאלה גייט זיין אויב מ'קריגט זיך אויכעט ביי טומאת גברא אויב מ'איז מחיוב אדער זיי זענען מודה צו ר' שמעון אז מ'איז פטור. יעצט גייט די גמרא צוברענגען א צווייטע מהלך, די יוצא פועל פון די צווייטע מהלך גייט זיין exactly פארקערט, די שיטת חכמים איז קלאר, די שאלה גייט זיין אין שיטת ר' שמעון. so רב תמימא מתני הכי, רב תמימא האט געלערנט די מחלוקת אזוי ווי אונז האבן יעצט געלערנט, רב כהנא מתני הכי, רב כהנא האט געלערנט אזוי ווי מ'גייט יעצט מסביר זיין. חד מהאי זוזי וחד מהאי זוזי, איינער פון די set און איינער פון די set זאגט אז א סיפא לגבי די לעצטע מחלוקת פון די משנה, דארט איז די האט רבי שמעון געזאגט זיין שיטה, און חד אמר איינער זאגט מחלוקת מחלוקת רבי שמעון די חכמים ווען זאגט אז מען קומט נישט קיין מלקות ווען מען איז טמא אויף אכילת דברים וואס זענען נישט ראוי לאכילה איז דווקא בטומאת הגוף ווען די מענטש איז געווען טמא און די עסן איז געווען ריין, ווייל לגבי מלקות אלס אכילת קודש בטומאת הגוף איז נישטא קיין special ריבוי צו זאגן אז מען זאל זיין חייב אפילו ביי זאכן וואס זענען נישט ראוי לאכילה, פאר דעם האלט רבי שמעון אז מען קומט נישט קיין מלקות אויף דעם. אבל בטומאת בשר ווען די פלייש איז טמא, די חפצא איז טמא, לדברי הכל לוקה גייט מען יא באקומען מלקות, ווייל לגבי די עסן קודש טמא איז דא א special עקסטרע פסוק אז מען זאל זיין חייב אפילו עס איז נישט ראוי לאכילה. וחד אמר איין שיטה האט געהאלטן איינער פון יעדע set האט געהאלטן כמחלוקת בזו כך מחלוקת בזו, אזוי ווי רבי שמעון די חכמים דינגען זיך אויף די איסור טמא וואס האט געגעסן קודש און ער פטר'ט מלקות אויף עסן זאכן וואס זענען נישט ראוי לאכילה, אזוי אויך דינגט ער זיך אויך לגבי די איסור עסן קודש טמא, ער פטר'ט אויף עסן זאכן וואס איז נישט ראוי לאכילה. אמר רבא, מסתברא כמאן דאמר, די סברא גייט מיט לויט די שיטה וואס האלט כמחלוקת בזו כך מחלוקת בזו, אזוי ווי די מחלוקת ביי דעם אזוי איז די מחלוקת ביי דעם, ווייל מאי טעמא, what's the reason פארוואס האלט אז ס'גייט אן ביי ביידע, ווייל כיוון דלא קרינא ביה, ווייל לויט ר' שמעון ליין איך זאג איך נישט די פסוק ביי א זאך וואס איז נישט ראוי לאכילה, די איסור טומאה צו עסן קודש, דאס הייסט בטומאת גברא, והנפש אשר תאכל וטומאתו עליו ונכרתה הנפש בהיא, הנפש ההיא, אויב אזוי לא קרינן ביי גיי איך אויך נישט זאגן די פסוק וואס שטייט נאכדעם בטומאת חפצא, והבשר אשר יגע בכל טמא לא יאכל וואס רעדט וועגן עסן קודש וואס איז געווארן טמא, און ממילא זענען די זאכן וואס זענען נישט ראוי לאכילה נישט included אין די איסור אכילת קודש טמא. פרעגט די גמרא והאמר מר האסט דאך געלערנט והבשר וואס שטייט לגבי די איסור עסן קודש טמא לרבות עצים ולבנים אז מ'איז לבנים אז מ'איז מרבה זאכן וואס זענען נישט ראוי לאכילה that's also included אין די איסור, אויב אזוי אויב אונז האבן די לימוד וויאזוי קענסטו זאגן אז רבי שמעון האלט אז זאכן וואס זענען נישט ראוי לאכילה זאל מען נישט זיין חייב אלץ אכילת קודש טמא? זאגט די גמרא יא די פסוק גייט זאגן אויף אזויפיל לפסולה בעלמא אז טאמער ס'איז געווארן טמא it's not qualified אבער נישט אז מ'זאל באקומען א עונש פון מלקות as well. קבלת טומאה ביי זאכן וואס זענען נישט ראוי לאכילה איז נאר א דרבנן'דיגע זאך, די הבשר וואס איז מרבה עצים ולבונה איז נאר א אסמכתא, ס'איז פסול, it's not right, it's not recommended, אבער נישט קיין full fledged איסור, נישט קיין עונש. נאר האט מען שוין, ס'האט מען שוין גערעדט אין די פריערדיגע משניות פון די פרק לגבי קדשים וואס זענען געווארן פסול דורך א מחשבה וואס פסל'ט עס, right? פיגול איז א מחשבה וואס פסל'ט עס. די משנה גייט זאגן וואס דארף מען יא אינזין האבן, יעצט ווייסט מען וואס נישט אינזין צו האבן, וואס זאל מען יא אינזין האבן? זאגט די הייליגע משנה, לשם ששה דברים הזבח נזבח, מען דארף שעכטן די קרבן פאר מיט זעקס מחשבות, number one, לשם זבח, פאר די סארט קרבן וואס מען שעכט דא, אויב ס'איז א עולה זאל עס זיין לשם עולה, אויב ס'איז א שלמים זאל עס זיין לשם שלמים, אבער נישט בשעת מען שעכט א עולה זאל מען אינזין האבן לשם שלמים. לשם זובח, פאר די benefit פון די בעל הקרבן, דער וואס ברענגט די קרבן, נישט לשם א צווייטע מענטש. לשם השם, דאס מיינט נאמען פאר די אייבערשטער, לשם אישים, אז מען זאל לייגן די אימורים אויף די מזבח, לשם ריח, אז ס'זאל זיין די ultimate שמעק פון די פלייש, אין other words, האט מען געלערנט אין די ערשטע פרק, מען זעהט מער דערפון דא אין די גמרא, די עיקר ריח פון פלייש קומט אנהייב ווען מען לייגט עס ארויף אויפן פייער ביי די beginning stages of the burning, זאגט די משנה אז מען זאל אינזין האבן צו לייגן עס בשעת ס'איז נאך רוי, נישט מען זאל עס אנבראטן פריער און צוענדיגן נאר אויפן מזבח, ניין, זאלסט עס לייגן פרישערהייט אויפן מזבח, ולשם ניחוח, מען זאל מאכן א ריח ניחוח פארן אייבערשטן. נאר והחטאת והאשם איז דא נאך א זאך, מען דארף אויך אינזין האבן לשם חטא, פאר וועלכע עבירה דו ווילסט יעצט ברענגען א כפרה. אמר רבי יוסי, אף מי שלא היה ליבו לשם אחד מכל אלו, ער האט גארנישט אינזין געהאט פון די אלע כוונות וואס האבן דא געהאט, כשר איז עס כשר, פארוואס? שיתנאי בית דין, חזל האבן מתקן געווען אז אפילו מען טוט עס בסתם, מען זאל עס טון בסתם, מען זאל נישט זאגן לשם דאס און דאס, מען זאל avoid ן אישוס, מען זאל נישט האבן קיין שלעכטע מחשבות, פארוואס? שאין המחשבה הולכת אלא אחר העובד, ווער קען פסל'ן דער קרבן? דער וואס טוט די עבודה, דער כהן וואס טוט די עבודה, נישט דער בעל הקרבן, so אויב דער כהן גייט זיך אויפפירן נישט ריכטיג, גייט האבן א שלעכטע מחשבה, גייט ער קאלע מאכן, פארדעם האבן חזל געזאגט האב בעסער גארנישט אינזין, we'll avoid many issues with that. אמר רב יהודה אמר רב, שטייט לגבי די קרבן עולה, והקטיר הכהן את הכל המזבחה, עולה אשה ריח ניחוח לה'. דער פסוק רעכנט אויס די כוונות וואס מען דארף אינזין האבן ווען מען ברענגט די קרבן ס'זאל זיין לשמן. ווי אזוי עולה מיינט לשם עולה, זאל אינזין האבן די ריכטיגע קרבן, לאפוקי לשם שלמים דלא, בשעת א עולה זאלסטו נישט אינזין האבן קיין שם שלמים. אשי, לשם אישים, אז ס'זאל פארברענט ווערן, זאל עס אינגאנצן פארברענען אויפן פייער, לאפוקי כבבא דלא, אויב מ'גייט עס נאר מאכן געבראטן, that's gonna be a problem, so כבבא מיינט געבראטענע שטיקלעך פלייש, ווען מ'איז מקטיר אויפן מזבח, דארף עס ווערן ממש קוילן, אינגאנצן אינגאנצן פארברענט, ממילא מ'דארף אינזין האבן ס'זאל ווערן אינגאנצן all the way well done. ריח, לשם ריח, לאפוקי איברים שצלוהן והעלו דלא, אז אויב מ'האט עס געבראטן פריער אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט, מ'האט עס ארויפגעלייגט געבראטענערהייט, האסט נישט יוצא געווען און צווילן ס'זאל זיין fully געבראטן אויפן מזבח, קומט אויס צווישן די צוויי, לשם אישים און לשם ריח, לייג עס נישט ארויף נאכדעם וואס דו האסט עס שוין געבאקן, און לייג נעם עס נישט אראפ פאר it's fully done, לאז עס דארטן רויערהייט until it's א הונדרעט percent קויל. נאמר רב יהודה אמר רב, איברים שצלוהן, א שטיקלעך פלייש וואס מען האט געבראטן פאר מען האט עס ארויפגעלייגט אויפן מזבח, והעלן, מען האט עס נאכדעם ארויפגעלייגט אויפן מזבח, אין בהם משום ריח האסט נישט מקיים געווען מיט דעם די וואס די תורה זאגט מען זאל ארויפברענגען א ריח אויפן מזבח. ניחוח דרש'נט מען לשם הנחת רוח, ס'זאל זיין א נחת רוח פארן אייבערשטן, להשם מיינט לשם מי שאומר והיה העולם זאל אינזין האבן אז מ'טוט עס פארן אייבערשטן. אמר רב יהודה אמר רב, חטאת ששחטה לשם עולה, א חטאת וואס מ'האט געשחט'ן מיט די כוונה לשם עולה, פסולה איז עס פסול ווייל האסט געטשעינדזשט די קודש וואס דו האסט אינזין געהאט, דאס פסל'ט די קרבן אינגאנצן, דאס איז געווען די ערשטע משנה אין דף ב' עמוד א' האבן מיר געלערנט דערפון, ממילא it's not qualified. טאמער האסטו אבער אינזין געהאט לשם חולין, נישט אז ס'זאל זיין א צווייטע קרבן, נאר סתם פאר personal use, דו מאכסט א ברית מארגן דארפסטו האבן פלייש פאר די ברית, כשרה גייט עס זיין כשר. אמר רבי אלעזר, מאי טעמא דרב, וואס איז די מקור צו רב'ס הלכה? ווייל ס'שטייט אין פסוק ולא יחללו את קדשי בני ישראל, דרש'ן איך, קדשים מחללין קדשים, טאמער האסטו אינזין לשם א צווייטע קרבן, קענסטו פסל'ען די קרבן, אבער ואין חולין מחללין קדשים, טאמער האסטו אינזין לשם חולין גייט עס נישט פסל'ן די קרבן. מתיב רבה, אמר רבי יוסי, אף מי שלא היה בליבו לשם אחד מכל אלו, אפילו איינער וואס האט גארנישט אינזין געהאט any פון any פון די עבודות, סתם האט אינזין געהאט סתם אזוי אן קיין שום כוונה, כשר איז עס כשר שיתנהו בית דין, בית דין האט געזאגט אז אזוי זאל מען טון to avoid problems. נאר לאמיר מדייק זיין אבער פון דעם. טעמא, די reason פארוואס די קרבן איז כשר ביי אזא פאל דווקא שלא היה בליבו כלל, ער האט גארנישט אינזין געהאט, so די lack of א מחשבה, סתמן איז לשמן, מסתמא האט ער יוצא געווען. אבער היה בליבו לשם חולין, טאמער האסטו יא אינזין געהאט לשם חולין, וואס איז נישט סתמן, ער האט אינזין געהאט לשם די ברית, פסול לכאורה האט עס זיין פסול ווייל ער האט געהאט א צווייטע כוונה, אויב אזוי קען ער נישט די קרבן יוצא זיין. אמר ליה אביי האט אביי געזאגט ניין, דילמא קען זיין לא היה כלל, אז ווען רבי יוסי רבי יוסי'ס דיוק, די ריכטיגע דיוק אין די ווערטער פון רבי יוסי דארף זיין לא היה כלל, טאמער האט מען גארנישט אינזין געהאט כשר איז עס כשר plus one more benefit, און מרצה די בעל הבית גייט יוצא זיין ער גייט האבן א כפרה ער וועט אויפטוהן זיין קרבן, אבער הא היה בליבו לשם חולין טאמער האט אינזין געהאט לשם חולין כשר איז עס כשר, אבער ואינו מרצה מעג עס עסן מעג עס מקריב זיין אבער די בעל הבית גייט נישט יוצא זיין, אין other words והשלמין קען זיין מען קען עסן די פלייש און ביי עולה קען די בעל הבית באקומען די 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 כהן גייט באקומען די פעל און מען גייט עס ווייטער מקריב זיין. נאר רב זאגט אויך אז א חטאת וואס מען האט געשחט'ן לשם חולין איז כשר, האט ער נאר געזאגט ס'איז כשר מקריב צו זיין און צו עסן אבער נישט אז די בעל הבית האט באמת יוצא געווען all the way. אמר רבי אלעזר, חטאת ששחטו לשם חולין, א חטאת וואס מען האט געשחט'ן לשם חולין, ער האט געוואוסט אז ס'איז א חטאת און ער האט עס געשחט'ן לשם פאר א ברית פאר זיין זון'ס ברית כשרה איז עס כשר, ס'פסל'ט נאר די קרבן אויב האסט אינזין געהאט פאר א צווייטע קרבן, אבער נישט אויב האסט אינזין געהאט לשם חולין. טאמער האסט אינזין געהאט משום חולין, ער האט געמיינט אז די בהמה איז חולין, און ער האט אינזין געהאט לשם חולין, איז די הלכה פסולה, איז עס פסול ווייל עס איז נישט געווען מיט א כוונה מתעסק צו זיין busy מיט קדשים at all, און די שחיטה איז נאר כשר נאר די שחיטה איז נאר כשר ווען ער האט אינזין פארן אייבערשטן, טאמער האסט נישט געוואוסט בכלל אז עס איז א קרבן האסטו נישט יוצא געווען, היות ביי די פאל האט ער געמיינט אז ער שעכט אזוי ווי א רעגולער שטיקל פלייש פאר זיין butcher store, קומט אויס ער איז basically א מתעסק, אזוי ווי א מענטש וואס טוט א פעולה אן קיין דעת וואס ער טוט, און ממילא די שחיטה גייט נישט זיין כשר, ער האט נישט יוצא געווען. רבי סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט בשם די של"ה הקדוש, ווען מען זאגט איזהו מקומן זאל מען נישט זיין busy מיט עפעס אנדערש, נאר מען זאל זאגן מיט א כוונה, מיט מען זאל אינזין האבן וואס מען זאגט, פארוואס? ווייל מען זעט דא אז טאמער שעכט מען מיט אן קיין focus, אן קיין ריכוז, אן קיין וויסן וואס מען טוט האט מען נישט יוצא געווען. now אין ירושלים אפאר יאר צוריק האט איינער אויפגעהאנגען א sign אז דער וואס טרעפט א היתר נישט צו זאגן קרבנות אינדערפרי געט ער פופציג טויזנט שקל. so אסאך מענטשן האבן געטרייט צו טרעפן א מקור but קיינער האט נישט מצליח געווען. so איינער האט געזוכט זייער שטארק ער האט געקענט נוצן די פופציג טויזנט שקל איז ער געגאנגען צו רב אלישיב דער האט אים געזאגט איך דארף help לצורך פרנסה, פרעגט לצורך פרנסה וואס קען איך דיר העלפן פאר פרנסה? זאגט ער דער איד האט געאפערט א היתר פאר די היתר פון נישט זאגן קרבנות געט ער פופציג טויזנט שקל איך בעט דער רב זאל מיך העלפן find מיר א היתר אז ס'דא עפעס א מקור דערצו קען איך פארדינען א easy fifty thousand שקל. זאגט ער איך ווייס נישט קיין מקור אבער טאמער דו טרעפסט יא זאג מיר ווייל I could use the time, יעדע סעקונד איז געווען אויסגערעכנט, און טאמער if I could, טאמער איך דארף נישט זאגן קרבנות, טאמער ס'דא א מקור דערצו, I might get along on the bandwagon, but ס'איז נישטא קיין היתר. סתם דרך אגב, ווען ר' אלישיב איז עלטער געווארן האט מען כמעט נישט אריינגעלאזט קיין קיין געסט זאלן אריינקומען זיך משוגע מאכן, צו זיך מזכיר זיין, מ'האט נישט אריינגעלאזט קיין מענטשן. איינער איז אנגעקומען פון אמעריקע און ער האט געוואלט אריינגיין, און וויפיל ער האט געבעטן האט מען נישט געלאזט, ער האט געבעטן פון די גבאים, די אייניקלעך, זיי האבן נישט מסכים געווען, ביז איינער האט אים געזאגט שטילערהייט, צוויי אזייגער שטייט דער רב אויף, רב אלישיב שטייט אויף צוויי אזייגער, ער זעצט זיך לערנען, פון די פענסטער קען מען אריינקוקן עסט אים קענען זען, דו ווילסט אים זען, דו ווילסט דאך קומען זען, אויב אזוי שטיי דארטן ביי די פענסטער צוויי אזייגער עסט אים קענען זען. ארלעדיגט. איז ער אהינגעקומען און ער האט געוואטשט פאר אפאר שעה, literally ווי ער לערנט רציפות ווי א בחור, ווי א אינגער בחור זיצט און לערנט, הארעוועט אריין, ער האט מורא'דיג הנאה געהאט, ער איז צוריק קיין אמעריקע און ער דערציילט פאר זיין רב אז ער האט געזען ר' אלישיב לערנט דערציילט די גאנצע מעשה ווי ער האט מיטגעהאלטן, פרעגט אים פון וועלכע חלק ביסטו נתפעל געווארן די מערסטע? זאגט ער פון זיין ברכת התורה, זאגט ער ביי והערב נא האט ער געוויינט בבכיות, ממש ער האט אויסגעפלאצט אין א געוויין, איבערגעזאגט עטליכע מאל והערב נא און נאכאמאל והערב נא און נאכאמאל והערב נא, געבעטן געבעטן אויף זיסקייט, מען רעדט דא פון די גדולי איינער פון די ממש די גרעסטע רבנים בדורינו, ער האט שוין געהאלטן דעמאלטס אין די הויכע ניינציגער, ער האט שוין געלערנט פאר עטליכע אכציג יאר אדער ניינציג יאר, מסתמא pretty much straight, ער האט נאך אלץ געוויינט, נאך אלץ געפילט פאר וויכטיג צוצוקומען און זוכה זיין צו והערב נא והערב נא. זאגט די גמרא לגבי די פסול כדבעי מיניה שמואל מרב הונא, אזוי ווי שמואל האט געפרעגט פון רב הונא מ"ז עמוד א', מנין למתעסק בקדשים אז שעכט א קרבן אן קיין כוונה, שהוא פסול אז ס'פסול, זאגט ער שנאמר שטייט אין פסוק ושחט את בן הבקר לפני ה', די שחיטה איז נאר גוט עד שתהא שחיטה לשם בן בקר, לשם די קרבן. so לכאורה די דרש איז ווייל ס'שטייט די פסוק געקענט שרייבן ושחטו, די בן הבקר וואס שטייט שוין פריער אין פסוק, די גייסט עס שעכטן, אבער די פסוק האט געשריבן ושחט את בן הבקר האט ארויסגעשריבן עקסטרע ווערטער, ס'דארף זיין מיט א כוונה צו שעכטן די קרבן לשם די קרבן. אמר ליה האט ער געזאגט, האט שמואל געזאגט צו רבינא זו ביודעינו היא, די פסוק האב איך שוין געוואוסט פון פריער, כ'האב די מיין שאלה געווען לעכב מנין, וויאזוי ווייסטו אז אויב דו האסט נישט אינזין געהאט די ריכטיגע כוונה לשם די קרבן איז די קרבן פסול? אויף דעם האט ער געזאגט ווייל די פסוק ושחט את בן הבקר אליינס שטייט נאר אז אזוי איז ריכטיג צו טון לכתחילה, אבער וויאזוי ווייסט מען אז בדיעבד איז עס מעכב? אמר ליה האט ער געזאגט צו שמואל, כ'לערן עס ארויס פון שטייט ביי קרבן שלמים לרצונכם תזבחו, ס'איז משמע לדעתכם זבחו, מ'זאל עס שעכטן מיט א כוונה אז מיט דאס וויסן וואס דו טוסט לשם די קרבן, פון דעם וואס די פסוק האט איבערגעשריבן נאכאמאל אז אזוי דארף מען עס צו שעכטן לערן איך ארויס אז נישט נאר מען זאל עס טון, it's recommended, טאמער האסטו עס נישט געטון איז עס מעכב און די שחיטה האסטו נישט יוצא געווען. ווייל ס'דא א כלל אין קדשים אז א זאך וואס די תורה האט געשריבן איין מאל איז א מצוה, it's recommended אבער ס'איז נישט מעכב, ווען די תורה שרייבט א special לשון פון א לשון פון עיכוב, אדער אז די תורה שרייבט עס נאכאמאל, דאס איז א עיכוב, איך האב עס געשריבן צוויי מאל, it's mandatory. די גמרא לשון רופט עס אן שנה עליו הכתוב לעכב, אז ס'איז מעכב, it's mandatory, it's not optional. ר' דוד שמואל האט געזאגט ס'קומט אויס פון דא, פון די לימוד דא, אז די ווארט רצון, לרצונכם, מיינט מיט דעת, מיט א כוונה. סאו ס'ידוע די פסוק פותח את ידך דארף מען זאגן מיט פירוש המילות. טאמער האט מען עס נישט געזאגט מיט פירוש המילות דארף מען צוריק גיין. דאס איז פותח את ידך ומשביע, די אייבערשטער זעטיגט אן לכל חי פאר יעדע איינעם וואס וויל, אבער נאר טאמער ס'איז ברצון מיט א כוונה, מיט א דעת, האסט אינזין געהאט בשעת מעשה, די טור ווען ער ברענגט די הלכה פארוואס טאקע דארף מען צוריק גיין אן קיין כוונה, זאגט ער די גאנצע תכלית וואס חזל האבן געזאגט מען זאל זאגן אשרי, די whole purpose of אשרי איז וועגן די פסוק אז די אייבערשטער איז מרבה איז איז מרחם אויף די בריות און ער געבט און זן ומפרנס לכל בריותיו, אויב האסט עס נישט אינזין געהאט האסטו גארנישט אויפגעטון you might as well start again, on that note לאמיר אפשטעלן די שיעור און דערמאנען רבי אפרים פאר אונז דערמאנען אפצושטעלן די שיעור און שוין גיין ווייטער. פלייער.